saklaijak tongma hai kheno chini lamani bathang khe thwngnok, o puilani thwngnokni kokbuma wngkha chini drugs abuse, drugs ni yakni chwng belai yakarnai, a kokbumano twi tabuk barasa kaisa thwngnok mwsajaknai. Norok jotono koyo, chini o thwngnokno naiphai jabaina bagwi. Hambai. Aswk tongthok. Tini mo chumui sakao ang tini mohai khe chaui nungwi aswk khe tongthok ang tongo tini. Mohai tongthok tai borok mannai. Belai khe tongthok tini. Wow! Aswk tongthok mohai kebo manglak. Ang bwswk tongthogwi tong tini kebo se manglak. Mahadev, o Dasopon. O, Lamia de, kam khai tongsa nang se. Sa sa di. Tang ba, belai kheno tekto manwi tongkha, sak rok kosto wngwi, belai kheno tamjani tongkha. Tini ma riya photo kana? Nwng phaikha belai chakha. Ani sak rok belai ang dukhu man tongkha. Nini tuda tubu abo se sari direct yaphak jai da twi theke. Tini mas ma muya wng tongkha be. Yago barang paisuk ka, nwng site rang puisa gwnang. Norok site line khaide. Ani nokni, ani ma hamjwk phaiphuru. Rangchakni mala, rangchakni suri twmarok jotono ang khogwi phal khibaikha. Ang nok kungtham kwrwikha. Tamono sima ang sai rw, nwng abo do phaibai sidi ang tini maya khe chus tukliya. Nwng khe aswk se ani dam tamo phaljak ni khaima, ani khe suba lota kono phalsi tangbo. Baba ko phalsi kwrwikha. Ang tini nwng jesa khe phano ano rina nango. tei kunu phano saimaliya. Ang no pura nini thani tini bogwi rikha, ang swkang no last sal ma khe. Ek kam khaidi, ek kam khaidi. Ang rubber scrap rok phano baila khaimano. Pha, hai tong saya. Rubber scrap. Abo khe bini khok chinani. Tei tang mana sa. Ma huni je mani tongo paisa tangkha. Kok kaisa khe khnagra di. A kaisa ang sasa nai di. O, yong bwrwi se si nogarani risa takmani dong ang khok twi phaina da. Ari ma khe jes pantru tam risa tam ri krai tam ri tam joto sutu de. Chwng nai se tongo. Je ani ridro phang se tini ang mas ma khok tini ang khe titini ya. Ani se o hor ma lai tongo jala rang de. Hindi tho. Hindi. Ho, yang se. Biyango nwng. Tam bro. Phaikhe de yango kisa kok tongo nwng bai. Tamo kok? Phaidi chwng, o cherai masa tongmano doctor o twlangwi nailai anw, tamo hi? Bini kok da sai tong. Bo naimang naimang non tagan khlai bo kwrwi khe bwla. Tai tam khaisinani. Ang bini kok ta sadi. Thwina khe thwi thaisi tong. Abo wng twi. Tha thanna bo tha thanno ni kok bai. Agi ang sapro kai ni mani ya. Kotobar saka, nini bwsla, ai wng tongkha, ano se chajakya bwsa nugwi norok. Tamo khe doctor tei pho doctor. Hamlangya no, thwina khe thwi tang thung. Haya, phaidi doctor o twlang male no, nwng ba tamo hi, ang miya cherai no sajak se, thana gosu doctor o. Ako, rang rok khe borok mansina hwnwi kwbwi, kwrwi khe, ei, paisuka, bui bosta rwjwma, bwswk tam khajinani. Ha? Thana kai dori ang samai kwrwi. Ang naina nini muchungya. Ang bwsa ang sung nang pori joni muchungya. Kasi kuku bui. Oi, bangbo, phaidi, thanglainani. Sabo tong naijanai phaidi yang bisingo. Tamo sadi tabuk? Ei, sadi bui ko. Tam sanani. Madam, ko ani cherai no doctor phunukna hwnwi tumani kisa. Tamo wngmani ba? Sana bo kirio, tei la bo lachio, tamni sasinai, madam. O, drugs bai ni tam jani sa pho, ang ba agi khe sai manya. O, ang bujikha, bujikha. Nwng sana nangliya do. Madam, ang khe nasle sungko mote haino. Kebeno. Haiya. Mokol tokwi se poroi tongkha, yakung khe chungni chungni. Thwina bithi rok tongkhe ri rijaboni thwi thang tongo, ang nasle suk ang nasik ma. Hai ta sadi nwng. Tamoni bagwi hinkhe kwbangma borok rokno tabuk drugs bai gwdalwi tongo. Suru nini bwsa simi ya. Chini o kami amchaio tei chini o society o borok kwbangma no o phekjaknai jinis manwi bai gwdaljagwi tongo, suru nini bwsa simi ya. Tei o rukno hamnani bagwi tamo tamo khaikhe hamnai, obono ang kaisa sana muchungo norokno. Hada hamsuk bo hamnai mede. Tamo hamya wngnai hamo. Bini kaisa tongo rehabilitation center hwnwi. A center o je drugs chanai borokno rohor kaham kaham khe bo hamwi thani khai mano. Tei drugs tamo jinis? Obo ang kaisa sai khna rwna muchungo norokno, je joto oro tongnai rokno. Drugs kaisa, obo kaisa belai kheno hamya jinis. Abo kaisa langma sasunai jinis. No abo kaisa bujina nango. Tei drugs no jodi jekunu borok rok chakha hwnkhe, a drugs chamani pore obo yakarnani onek no tuku borokni langmao. Aboni bagwino drugs rokno chayawi tongma hwnkhe no belai kheno kaham. Tei drugs namani pore tamo tamo ruk kwphai man borokni sago. Drugs chakha hwnkhe HIV ruk wngmano, hepatitis wngmano, liver infection wngmano, tei khe ha sakani ruk tongmani joto solai mano. Drugs bebohar khaikha hwnkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk drugs hamnani, drugs thangna hwnkhe chwng tamo tamo khlaithai? First, chwng rehabilitation center o rohorna nango, tei a rehabilitation center ni phaimani pore bo o chwraino je buma bupha hinjaknai, bo bono kunu nasilari man glak, joli jagwi man glak, bono kaham kaham advice ma rwnai, bono physically, mentally support ma khainai, tei even je parani borok, borok bo bono joli jagwi man glak, nasile man glak, bono alada khai tonwi man glak, bono sob somoi no yak bai yak chubana nangnai. Tei je basa basa sao, o bini bwsa drugs chao, abo bai ta thangdi, bini bwsa omo hai wngwi tongo, kintu norok bo nukna nango, naina nango je bini bwsa simi ya, jorao nini bwsa bo wngwi mano, nini bwsa bo drugs chai mano. Aboni bagwi no jotono chubana nango, parani je borok tongnai, je society o tongnai, borok chubana nango, bini parents no bo, tai bini bwsano bo borok kaham kaham phwrwngna nango, buma buphano bo borok je somoyo bwsano omo hai kwlaima nuk tongkha hwnkhe borok chubana nangnai. Omo hai khe chubaya hwnkha hwnkhe chini borok teibo kwlwknai. Chini borok teibo thwinai. Tamoni bagwi hinkhe obo belai kheno hamya jinis. Tei chini dophani bororok nugwi tongo, chini o Tripura hasteo bwswk bororok o drugs bai, o hamya, o phekjaknai jinis bai gwdalwi tongo. Belai kheno hamya, norok uansugwi naidi. Tei obo chwng tini tamoni bagwi o program khaio hwnkha hinkhe chini bororokno lama kahamo tubunani bagwi, o phekjaknai manwini yakni phiyogwi tubuna bagwi chwng tini o program o Boro Kathar bazaro khlaiwi tongo. Sasu Bazar PHC hoite phaiwi tei Boro Kathar sub center hoite chwng o program no khai tongo. Norok bo kisa khao uansugwi naibaidi. Tei nogo thangmani pore bo norok uansukdi. Tei obo tamoni bagwi chwng khai tong hwnkha khe chini society ni bagwi, chini kami amchaini bagwi, chini borokni bagwi, chini bororok jate o phekjaknai jiniso gwdalwi ta kwlai thun, hamwi phainani wngthun hinwi se chwng o program tini khaio. Tei chwng community khanani bagwi chwng chini borokno kaham khlai tisanani bagwi se chwng tini o program oro khlaijago. Ang obono sana muchungo, jotono khwnai tongnairokno norok kaham khe khwnai narwkdi. Ang tini je o kokno samani tei to bisi sana thangya, norok bo bujina, basa basa bo buji tongnai, bujiwi tongo, basa bo bujiya tongna. Je buji tongnai kaham khe bujidi, je bujiya tongnai hinkhe ba je bujinai borokno swngwi nadi. Ang aswkno bai thangnai. Hambai. Hambai ka, hai jo. Madam chwng hambai ka, hai ka. Ja, kon. Ha, mo jana khe mone ta nang tong khe.